lagip ti napalabas. Naimbag nga oras yu amin papagayam. Makablaawan kayo amin nga awan ti malabsan. Agyaman kami una iti anus yung agdengdengeg dito'y nanumo a channel tayo. Da kayo ti inspirasyon mi iti ingkam panagar-aramid kadagitoy a drama. Agyaman kami kadagiti comments kan reactions yo. Sapay kuma, ta itultuloy yo timang suporta kada kami. Tano awan kayo, awan kami met. Agan-annad kayo kumaakanayon sa dinuman a lugar ti ayan nyo. Ti surat ngayon ta ikan biyagita ket naadaw iti padas ti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan a Jane. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, agpapaayak kas may sa sekretarya iti may sa akumpanya dito'y La Union. Adon ti nagtrabahwak nga opisina ngem kanayonak nga agresign gapu ta armendakmet dagiti agbalbalin a boss ko. Okay laang kumano baruda pay ti parikot pamilyado dan. Diyak kayat ti makadadaal iti pamilya iso nga siyak nga roden ti umiwiwas. Agingga ang nagpaayak iti opisina ni Sir Alfredo. Nasingpet ni Sir Alfredo. Gapu ta ulila akon iti ama, nagbalin kami a nasinget. Dito'y kon arugyan ti ag salaysay. Kumusta tirik nayo, sir? Medyo okay matan, Jane. Nasayat mat nga rin no kasta, sir. Madandanagan akpay itayan. Kunak na niyan ti mapasamak kada kayo. Agyaman na kiti panang tulong ken panang kadwam kanya. Awan anyaman na, sir. Pagrabangak day ta ka sekretaryo. Ala, mabalin na ko na panawan. Didak pa kadanagan, sir. Agawid ak, dito nagawid kayo matan. Talaga concern ka kanya ka. Siyempre mata, da kayo nga ron ti boss ko. Nagasat dagiti naganaken ka, tanaadaan da itikasken ka nga anak. Ulila ako ni ti ama, sir. Da kami langan kaninanang ti agkadwa ije balay. Kasta ka di? Wan, sir. Ay, wan gayam. Amo ka din ni Ma'am Carmela ti... Saan? Saan pa eh? Jack pa'y imbagaken ko na. Jane, lunch break tayo. Aggidan ta na mapanag-lunch. Pasensya ka na, Raymond. Sana ka mabalin ita. Siga, mata ka na yung naklata na pahayan. Awan mo't aramidan ta ita? Saan ka di? Wan, impasigod ngamin ni Sir Alfredo nga agidan kami ang mga aldaw. Ha? Sige mapana ko ni ti ayan na. Ay, mabit lang! Napanin? Makadlawak iti ka na yun na panagidanda-amangan ka ni Sir Alfredo Raymond! Ha? Intamanganan bro! Amangan no, maibos ti masida, inton madamdama. Mapantakit din. Ay, lipatan mo ni Jane bro. Obvious mo ta saan naka-type day Jane. Pare, I smell something fishy Sa bali ti closeness da iti bus tayo. Narabian ka manan, anak. Aywan nga rod nanang. Kinaduak pa nga ni Sir Alfredo, itay iti opisina na. Ay ka, nangan kan? Ay nanang. Nagidan kami matlaang nangan itay. Awan ka nung amin ti asawa na. Isung awan ka duwan ang mga ni Jabalayda. Ay, sumat lagayam. Ay, saan mat nga iti makibibiyagak apay no ibaga na nga minan iti asawa na ti maipapan iti sitwasyon na. Karbengan ang maabuan ti asawa na ti amin. Imbaga kunday ta ka ni Sir Alfredo nanang. Ngam ko na namat nga agur-uray pa iti napinta sa gundaway tapno may baga na ti amin. Amangan ka nung amin mabigla ti asawa na. Kasta ka day. Ipatpatag na ngamin unay ni Ma'am Carmela.
Umabalin lang kat di na kayat nga ikan iti parikot ti asawa na. Ay kad nasingpag nga rod ati boss mo. Ay wala nang. Nasingpat at talaga ni Sir Alfredo. Nang runa kada kami nga empleyado na. Isungarod nga si dagmatirik nami kan kwa na. Ay kasapay ko maa. Tadan tumat al daw ama-amok ti boss mo anak. Alfredo! Alfredo! Umasidag ka man dito eh. Apay, honey. Bigat na kasta ti jar mo. Ha, ni tarupam! Apay nga agsipat ka. Gapo iti da ito'y apanyo anakitak iti bulsa ti pantalon mo. Ah, Akin kuko iti da ito'y. Ti babaem? Biddo ti atap mo. Amo mamanipod nagkalay sa takot si kalang ti babaeng haynayat ko. Ulbod! Amo ka nalaing ka nga gilimad. Isu nga saan kayo ang maak-aktuan iti babaem? Saan apod no dayta? Lukas ta, asino ti akin kuko iti da ito'y apanyo? Apay nga da iti bulsa ti pantalon mo. Diyak mabalin nga ibagakan ko na apan nyo ni Jane. Tinusar ko pinagpunas itilingat ko itay. Apay di ka makasungbat ha? Kwa honey, panyo ti may sa kadag iti amigo. Natinag na iti opisina iti meeting. Pues, ibagam no asino da itang amigom. Tapno mamati akan ka. Sip-siputan mat da Sir Alfredo kan Jane, Raymond. Apay? Anyang mintar aramidan daya. Kaya na, apay nga aramidan matikas ta. Adda nga min sospetsak, nga adda relasyon da. Anya? Sobra nga min ti kinasingad da kay. Sos bro, awan mat itilangan ni Jane ti pumatol itilakay. Anyang item mo, amangan mo ito na-develop ka ni Sir Alfredo. Adamot kas Jay, sana ya? Wala nga, diyak mamati a pumatol ni Jane, iti adasawa na. Maprapraning kan sa amatan, bro. Agsil-silos ka ni Sir. Basta ituloy ko timang paliw kada kwada. Tanood na maamuak. Ibagak adagos iti asawa ni Sir Alfredo. Jane, marignak ti panagkapsut ko. Nasakit ti ulo. Sir, kayat yung kadita, awagak ti doktor yun. Saan? Diya kaya tamamuan da diti opisina nga da sakit ko. Wala nga, sir. Ang mga numakadano ni ti asawak. Sir, siyak ti madandanagan kada kayo. Ang mga noanya pa'y ti mapasamak yun. Nagtumara ko ni ti agas. Agkalman to siguro da ito inton madamdam ha. Da kayo nga ron ti makamu, sir. Ayabandak lang no kabailan yun. Tarumor tayo matan. Rabin iti pimanaw da Sir Alfredo kan Jane iti opisina na. Nabayag da pa iti opisina ni Sir. Sakta nagawid da. Anyang iti naramid da jay. Ita, intulod ni Sir Alfredo ni Jane iti balay da. Bukas ta. Pudno ti atap ko. Adda relasyon da. Ay, awagak ni Ma'am Carmela. Masapol ang maamuan na da ito. Ita, agringan. Hello? Asino da ito'y? Ma'am, ni Raymond da ito. May isa kadag iti empleyado yo iti kumpanya. Apay asyak ti inawagam. Saan mo't asyak ti mangimat-maton iti kumpanya? Ma'am, adanas ka na maamuan nyo. Oh, anya. Adatan dito'y kunam alugar, Raymond. Ma'am, iti ayan ti Grain Agate. Iso ti balay da Jane. Ti karelasyon ni Sir Alfredo. Kitain nyo ha? Adati ko si Sir iti batog ti balay da. Oh. Dagiti awan ang bain. Magkita dati sapsapulan da. Saan asyak ti luklukon da. Ma'am, ayop. Ma'am, agkalma kayo. Di kag dardara sudos. Sigurado kayo, sir? Kaya yun tiyag maneho? Di ka madanagan. Kunakmat nga binitay nga oray dida kun itulod ngam impilit yumat. No saan ka nga itulod? Ang mga na disgrasya kung pasigurado nga ijayak dalan. Ana atake iti sakit ko.
Sa bagay, sir. Sir, agyaman akmanan iti panangitulod yu kanya. Ay, awan na yaman na, Jane. Ay, agyaman nakmet ka na kayo. Kundi nanang mo, Sige. Mapaan ako na. Sige, sir. Agan-anad kayo iti panagmaneho yu. Kunak tupay ka. Ha? Napintas nga eksena, san ka di? Kasla pelikula. Sir, ni Ma'am Carmela. Diyak nagbidtot iti atap ko, Alfredo. Talaga alukluk ko, nak. Kat iti pa'y mismo a sekretaryam tinakirelasyonam. Agkalma ka kumalang. Di kagiskandalo dito itasana ko no ti atap mo. Nasingpet ni Jane. Ulbod! Di mo ikalintigan day ta, babae. Garampingat! Sigurado at ikwartam laang ti kayat na! Di kay kumamat agsawin ti kasta, ma'am. Awan kinapod no amin dagita nga ibagbagayo. Awan relasyon mi ka ni Sir Alfredo. Tumalna ka! Sana rumbang ti panang tumpang. Nakababayin ti naramid mo ka ni Jane. Siyak pa yan ti kababayin? Ha? Mangbangag mo ka diti ibagbagam, Alfredo! Ay, anya ti mapaspasamak dito. Si kababae, apay atinong pantianak ka, ha? Ay, nanang, iso ni Ma'am Carmela, ti asawa ni Sir Alfredo. Mercy? Si kakadi ni Mercy? Ay, uwaan, siyak nga raud. Di na ka din malasin. Siyak na ito ni Carmela, the best friend mo in the high school. Carmela? Agamam mo kayo. Kasano na pasamak na ita? Ay, agkaaruba kami ide, ija probinsya, anak. Nagsina kami laangan, iniagadal kami niti kolehiyo. Kaya't mo asawan. Anak mo ni Jane? Wan, katsyak ti mangipanagnak nga awan relasyon da iti asawam. Napudno akin ka, Carmela. Amum day ta. Ay, jak ninamnama nga iti kastoy tapay apas sa makagkita. Ang pakawanan nak, Mercy. Tsaka mo nga nagayam sakit ti asawak. Gapo iti selos ko. Nagsuspit sa ak nga da relasyon na ka ni Jane. Ngay sumat gayam ti anak mo. Nakababain ti naramid ko. Ay, awan nga hindi nasayat nga ibunga ti sobra apa nagselos. Wan, amuhog. Iso pakawanan na kuma. Ikarik, agbalbaliw akon. Ay, nagasat ka ata nasing pati asawam. Ay, ayatan na kaunay. Ay, ayatak mati asawak. Iso siguro akas tuyak. Gaputa. Ada diferensyak. Diyak may paayaan iti anak. Agtalag ka kenkwana, Carmela. Ipatpatag na ka ti asawam. Kat, sika kumati mangkuyog kenkwana. Asikaswam. Bantayam, ti panagpaagas na. Awanan ka itibain, Raymond. Si kagayam tinangsungsong ka ni Ma'am Carmela. Si ka tinangibaga nga da relasyon mi ka ni Sir Alfredo. Kwa Jane, pakawanan na ko, ma. Sorry. Nagpailuisak itirik na. Aklo na ka nagsilosak ka ni Sir Alfredo. Tiamok ngamin kahit iso ti makagapo, iso adi mo inaklon ti ayat ko. Jakmet amo nga dagayam na dagsin asakit ni Sir. Saan ka nga inaklon ini? Gaputa jak pa'y nakasagana ang makiayan-ayat. Kitrumbang la ang gayam day tajak pa nang aklon kan ka. Makapaturn off ka. Ha? Amom, oray barkada la ang wano pagayam. Di kan kayat Apolos. Chismoso ka.
Gapo siguro iti nalaos abain, pinmanaw ni Raymond iti kumpanya a pagpapaayan mi. Nagsublimet ti kinasinged dananang kani Auntie Carmela. Da kami kaninanang tinagbalin a katulungan da iti panagpaagas ni Uncle Alfredo. Awan ngamin anak da, isu nga ita ket siya kun ti agiman manage kadagiti negosyo da. Mas nagbalin kami pa'y anasinged iti pamilyada. Daytoy man ti padas ko ajak tupulos malipatan. Ket sapay ko ma, ta nakaibati ak iti adal ken liwliwa kadagiti padak adumdumngeg. Toy pagayam mo, Jane. Ken ka pagayam, Jane. Patsyak a nakaibati iti adal kadagiti patgen tayo adumdumngeg toy padas mo. Nangruna kadagiti kakabsat ama nangimon ken nagatel ti dila na. Bari-bari apo, kunada nga roden ti agsili ket iso ti magasangan. Amuyon ti bunga tinalabes a panagimon ken sobra a panangipapan wenno suspetsa. Alakastan pagayam, Jane, ket pagyamanak unay, ting kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengeg. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma apakasaritaan iti biag nga umay mang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat adumdumngeg. Lagip ti napalabas. May samanan a naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin papagayam. Naragsak ngayon kay panagdangdangag. Ti surat ngayon tay drama ita, ket nagapo iti pagayam akayat na ti agpaylinged iti nagan a Jani, manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, no bilang tamapagasatan met ama idrama to'y nanumo asurat ko, kidawak ngaylinged na kumalatan itinagan a Jani. Tubuak ti probinsya ti La Union. Addaan asawa ken maysa nga anak. Naawisak met a nagsurat tapnoin nakibinglay to'y padas ko, apatsyak a makaibati iti nabalitukan nga adal kadagiti padak anaayat adumdumngeg kadagiti drama dito'y YouTube. Ket tapno nalawag ti amin, rugyak nga roden ti agsalaysay. At to yung tika pemla kay. Agyaman bagay. May titimpla na. Sana nasamit. Saan mo't panatamnay. Sakto lang ting kabil mo asukar na. Ay katwan siyak pa'y ti kunam. Siyempre, kabisado kong titimpla ti kapem lakay. Dahita ka ti pagbili ba kayong kabakay? Talaga akabisadong aminan ti may papanganyak. Ay lakit di Isu at di kag kamkamalay dyan Tano oras anadok talak nga adda sa baling aramidam. Jak
tupulos ag pangadwa mangisina kan ka. Anya? Unay kalagit din ay bakit. Sa bali manin tinaturong ti saritaan ta. Oho, usto laang mat, tapno mapalagipan ka. Di ka ti agdanag, tasiksi ka laang ti babae ti biyag ko. Sigurado malaang kunakbanan. Uwin ka di. Angam, anya nga to ano, agsarting ako ngagtrabaho. Masadutak nga mina na makiman-maneho. Anya? Ni, kat kasano tayo nga, no agsardang kan nga agtrabaho lakay. Anya ngayon ti kanan tayo. Pampanunutok nga rod ti dagaan na panawan day di tatang kinanang ko. Anya nga tanong isulaangin ta si kaswanta. Kabailam ayat ti agtalon lakay. Santang agtalon. Anya kay nga ron? Ila ko ta ti daga. Ta iso taramatin tangag negosyo. Iti kasta, adda pangalaan tayo iti kanan tayo. Nga uray sa antan ngagtrabaho. Sa dinaw ti papadanyaw anak ko. Nakapunlas kayo magagasawa. Agawid kami kanubiit ije lugar da Johnny, nanang. Nay, barbaraw analagip yu ti mapan ijay Jak man amo ka ni Johnny, nanang. Kalaat matlatan analagip na ti agawid ijay. Mapan mi kanu kitaan ti dagaan na panawan dagiti nagawanan at dadakkel na. Ayun nga agpaiso. Damag ko analawa kanu ti sanikwa da balayan ijay. Wen kanu nga rod, nanang. No kasta, plano ti asawam at talunon dayjay adaga. Ay na, nagsaya at kumano kasta, nanang. Angam saan mat. Ne, kat apay ngay nga rod ako nam amapanyo kitaan. Asikaswan na kanu ta ila ko na, nanang. Anya, ay sos, sayang mat ano ila ko na. Talunan nyo kit din. Iti kasta, saan ama po kaw dayjay adaga. Ila ko na kanu nga rod, ta iso ti aramatan na nga agnegosyo. Negosyo ko namlor na. Wen, nanang. Agnegosyo kanu laangan, ta masadutan nga agtrabaho. Masadot kanon ang makiman maneho iti boss. Kat anya ngay mat kumaan negosyo day ta anak ko. Pautang business kanu, nanang. Ne, anya dagita papel lakay. Pagilistahan bakit? Pagilistahan iti? Kadag iti umutang ha. Kita tinaramin ko. Dahil talaangan mang fill up taramidam no da umoy umutang. Nan, kita man. Ato, kita man na imbag bakit? Ne, kumpleto mat ngagpaiso. Day talaangan mang fill up iti petsa, nagan, kano man uti utangan na. Siyempre Dahil tulangan ag pinirma taramidam ento na daw umutang. Tas takalinis tinaramin ko listahan bakit? Ang aguray ka lakay. Oh, apay bakit? Adda ka di kurang tinaramid ko. Awan, ang agpaporsyento ka lakay? Natural business nga ron di paporsyentuan ta. Malugitan agpautang ta asaan tamot paporsyentuan. Imayak barok, tanadamag ko nga agpapautang kayo kano nga agasawa. Ay way nanamileng, pudno da yung tanadamag yaw. Umayak kumamat umutang noon na pa nakabalin na barok. Ay katuwa na. Awan parikot iti dayta. Iso na lang tada porsyento, ti papautang minana. Okay laag barok. Basta saan kumaunay adakal ti paporsyento na. Diyak ko maumay umutang. Hanggang masapul mat nga ti anak ko. Saan mo't kit di nga isot idakkel na? Apag husto lang mati porsyento nga lalaan mi. Iso na lang, tanoan niya ti petya tulagan ti panagbayad. Masapul nga iso ti matungpal. Ay uwahin barok. Di ka madanagan, tabayadak matlaang apaman amalakok ti dagame. Nasayad man nga rod, nagkinawatan tanana. Mala, umunag tayo di tabalay. Taited ko ti kwarta abulbuludan nyo. Kentap no makapagpinirma tayo matlaangan iti kasuratan. Nangala
Maam nga itilugan nga insangpet mo lakay. Ti kayat ko asawan, akin lugan iti dayjay. Kan apay nga inyawid mo. Lugan ti anak ni Tata Fredo, bakit? Di mo ibaga, apinersam manan nga inala dayja alugan. Kaputawan pagbayad da iti kwarta nga inutang da. Ay kat kapilitan, bakit? Ano anya titulagan, iso ti masurot. Malugit ako nakmanin, no di dagtong paliti petsa ti panagbayad galag iti utang ta. Sa bagay matkiti Gusto lang mati naramid mo. Tapno agbutang daken ka lakay. Ay wala. No anya titulagan, iso ti masurot kunak manay. Di da mabalint agreklamo. Tadamat kasuratan na nagpipinirmaan tayo. Iti mutang ta. Wala. Dakil mat apang tengel ang taday dya kasuratan lakay. Saan damot amabali na paglibakan, kaputa at damot pirmada idjay. Wala. In collateral da nga ron, di iso ti guyudak, no saan da makabayan. Diyak mat kayat amapukaw lang ti kwarta naglakwan tayo ti daga at tawid ko. Ada ka gaya manakaw. Wan tatang, imayak tao may kukuma ipakada, adito'y mipailaang nga iparada ti dua alugan me. Awan nga minan pagparadaan day jabalay. Nuapay ngamin aya, agatang kayo agatang itilugan niyaw. Nuawang magayang pangiparadaan nyo kadagita aluglugan. Jay laang matvan kan kotse ti ginatang mi tatang. Jay jeep kan pick up. Ginuyod laang ni Johnny, manipod ka dagiti nakautang asan nakabayad. Na yan, tikas tang ugali ti asawam Lorna. Ha? Ne, tapay mo tatang? Ada ka di madingay naramid ni Johnny? Ay, di ka man nagintindihan mo. Apay nga pinaya tatang, lawlawagan niyo man, itikas takit maawata. Ay na, di ka man agintindihan mo kunakmanan. Tatang? Ay na anak ko, saanin anasaya at tikas tangar arabitin niyo. Ha? Agasaman, tanagdakil gayam ti porsyento nga alain niyo kadagiti kwarta nga ipapautang yaw. Saan lang nga dayta? Inkapilitan pa nga alain niyo, dagiti sanik ko dagiti nakautang kada kayaw, no awan ti pagbayad da. Ay rabang na laang matatatang. Alangan mat adimi singeran dagiti utang da. Di kat da kami tilugi no bilang laang. Unangam saan kumamod nga iti kastawagas anak ko. Apay, di kay makonsinsya iti kastangar aramidan niyo. Makisarsarita damat iti nasayaan. Ang ampwersahan nyo mat idang agbayad. Apay, di kay lamasyanan kadakwada. No saan mi ida apwersaan, sigurado abaybay ang damat ti utang da. Iso ahusto lang tiar aramidan mi ka ni Johnny, tatang. Kan may sa, no pagturayon mi ti asi mi. Awanan malugi mat ti negosyo mi. Ay na, madanog kong tulangatan. Masurunak. Ni, apa yan lakay? Agan ano ka? Nakarupangat ka matanagawid. Apay, asino ti kaap-apam aya? Masurunak nga rod. Ni, asino ti kasurun mo? Day dyan nanding Apay ayan ni parin nanding lakay. Paglibaan nakit din ti utang na. Awan ka no tinututang na. Iso nga awan ka no nga rodmat tirumbang abayadan na. Anya, ay katimpakitam ko ati kasuratan ang nagpinirmaan niyo lakay. Inpakitak, ang pinisang-pisang nakit din. Anya, kasano nga rod daytan lakay? Di kat awanan ti ebidensya nga da utang nakadata? Oray pinisang na ti kasuratan. Singiraklat ta. Di na mabalin a paglibakan ti inutang na. No kasapulan nga agdarumak ken kapitan. Arabidak, sana siyak ti pagpadasan da yan anding. Madaan o guntupay ti subsub na. Sa dino ti ay ni daddy, mami? Napanmanan nagsinger anak ko. Apay ka de. Agpatuludak ko maijebalay ti kaadalat. Ada ngamin project nga aramidan mi ita. Orayam labiitan anak ko. Sigurado apaawidan dayjay. Lorna, anak ko! Lorna! Ninanang dayjay Uwan niya, paiso, mami.
Ni Lola mo ti agpukpuk ka wa sumungsungan. Ay na, Lorna. Ingka nawaon ti asawam. Apay ni Johnny, nanang. Agap-apan na kininanding ijitersena ni Janet. Anya? Ay, di pa ka nanagak. Nakasalikan itibo ng ninanding. Hala, intayo kita ni Daddy. Tanda ni Dad kinabil itayan. Amangan kiti numadama nga gubgubal da ijayan. Sino nga'y magtakin baka iti nakapagaw di tarubayan yung anak ko? Kwa tatang. Ni Mang Kanor, napaninukod ni Johnny idi kalman. Gapu ka dita saan manin anak kabayad iti inutang nakadakayaw? Kasta nga rod, tatang. Ay una yan. Apay saan pa'y laang anadidigra ti asawam iti panang bugbog dakin kwa na. Gapu iti kastangar aramidan na. Tatang, awan mo't basol ni Johnny. Agdadata mo't aday dyan anding ti akin basol. Malaksid a paglibakan na ti inutang na. Tinigis na pa iti kasuratan a nagpinirmaan da iti asawak. Ala, wanan. Ada akong dita. Ang nalabos mo ngamin ti ikasta ng agsingir. Apay, di lamasyanan nang runa kadagiti padak anatataengan. Tatang, Anwan nyo ayat ado akwarta. Laglagi pa niyaw. Adi yung madlaang maitugot na itaintun matay kayaw. Imbes ang makatulong kayaw, babaan iti panagpautang yaw. Saan magtakarkaruan nyo mat ka iba magtikinarigat dagiti tattao ang nakautang ka na kayaw? ni tatang man. May sakamag. Imbes nga nawaam ti asawam, saan ta kanunungam mo tidakas nga ramid na? Ay na, anak ko. Di tay amaw dagiti sumarsaruno ang mapasamak. Ang mga nudumteng tumot ti aldaw at kayong tumot ti agkasapulan. Bagbagaam tumad di anak mo, Linda. Apay ba din ay alakay? Hawanan, nasisirap dan iti siling tipirak. Ha? Agasim man ti 40% a porsyento ti ipapautang ta kwarta. Kinapudno na lakay. Kinasarita ko ni Lorna maipapan iti day ta abanag. Agam isumutlat ta. Talaga kano akas jay ti patakaran ti negosyo da. Tano saan akas jay ti ikastada. Malugi da kanumot. Ay, una yan. Nadandalang iti kwarta. Nagbalo da betang. Ay, yak kanunungan ti kasjay nga aramidan da bakit. Saan apulos? Bayam, takasaritak tumanan di anak ta. Intun mapaanak iji balay da lakay. Wan man bakit? Tanay, nakababain ti kasjay nga aramidan da. Uray kumamat no di da puwersahan nga alain ti sanikwa dagiti umut-utang nga nakwada. Madimat piman at ti kasjay. Saanen, anayin kalintigan ti kasjay nga aramidan da. Adak manin, nanamiling. Ay na, pasensya kan barok. Talaga ngamin nga awan pa'y maitid ko ita. 5 bulan ti utang yun, nana. Dakkelan ti porsyento na. Imbag no kabailan yung tupay abayadan. Bayadak abayadan dayta. Apa man amay lakok ti dagami, barok. Ay kat oray jelat tangarudan daga ngay laklakom ti pagbayad mo, nana. Ha? Kukwakon ti daga ako na may laklakom. Dahil jayan ti pagbayad mo itigatan ngayon utang mo kanyak, nanamiling. Anya? Biyag yun ti titulo dahil dyan daga. Tayson ti pagbayad yo itinutang yo kanyak. Linda bakit? Linda! Linda! Apay ay alakay. Imbawag ni pare Istong. Agda ka nun na disgrasya ijayan tirangtay. Kat atapon daan ni Johnny tiyakin lugan itinatnag itirangkes. Ha? Anya? Ay, Diyos ko! Iyan, aday umapaw! Dinasaya at awagam ni Lorna. Itikasta, maamuan ta, nupudno nga iso titaktakamatin daan natin nagitirangkes. Darasam! Diyos ko, ispalam ka di ti hasawak. Di mo ko maipalubos nga dada kasama pasamak kan kuana.
agpagpakaasi akan ka, Apo. Johnny. Agyaman ak Diyos ko. Agyaman ak ta sinungbatam dagiti kararag ko. Thank you, Lord. Oops. Inayadam ti magnalakay, Di ka kanuunay agperpersa. Iti kasta, saan nga aglokat ti panakay dait dagiti sugat mo? Uwan, bakit? Di ka kadagdarag, takabawilak ti magna. Uwan, ngam ininot laang, Di mo bigbig laang. No kayat mo pa'y ti agbyag iti napaot. Nasken atong palam dagiti imbilin ti doktor kan ka. Uwan, bakit? Katagyaman na ka. Gaputauray ka sa ti kinarigat na. Inananusan naklata, ngayon ay aywanan. Aging ka, arimwara ki di ospital. Siyempre, Angam ni, saan ko manatangkan ti ulom, Masapul nga agpaimbag ka pa yan nasayaat. Uwan, bakit? Kahit ko na yan tagimbag. Iti kasta, makarwarak magdan iti balay. Kaya't ko ti mapanakit daw, iti pamakawan, kadag iti tao, napasakitak. Anya ti kayat mo asawan, Johnny? Bakit? Namiris ko. Asaan kaya manasaya at dagiti nararamit ko iti kalabas. Ket plano nga isubli dagiti nalala katingwen. Kenlugan dagiti nakautang kadata. Agraman ti titulo ti dagan ni nanamiling. Oops. Johnny? Mamatayag. Nga inikanak pa iti Diyos. Iti may kaduhagon daway. Tapno ilintag ko, dagiti nagbito ta. Manipod idi, saan min apapaporsyentuan kan saan kami metten a mangal-ala iti collateral kadagiti ipapautang mi. Ket kaasi na, agbaybayad damet adagos. No adamat dagiti saan ang makabayad iti sibubukal agatad nga inutang da kamin nga agasawa ti mangibaga nga oray hulugan wenno tinnagandalatan iti binulan. Gapo iti kastoy nga aramidan mi, makunak nga adumetten tinatulungan mi. Nang runa dagiti kalugaran mi nga agpapaadal ken agtaltalon. Nariknakmet akarkaro pay nga inmasenso kan linmag-an ti panagbiag mi. Daytoy mantipadas ko ajak tupulos malipatan. Toy pagayam mo, Johnny. Ken ka pagayam, Johnny. Numaminsan, sa tayo lang amin agnakam no addandakes a mapasamak kada tayo. Nagasat ka, tainik kan nakapay ti Diyos iti may kaduwagon daway. Ket sapay kuma, tadimon sublianan pay dagiti sigod nga aramidam kadagiti papautangam. Alakastan pagayam, Johnny, ket pagyamanak unay tiing ka pa nagsurat, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F. Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag. Sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas.
Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak ngayon kay panagdangdangag. Ti surat ngayon ta idrama ita kat manipod iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan adyon ti season Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kas kadagiti padak nga agsursurat, kidawak nga ilinged na kumalatan iti nagan adyon. Nakurapay kami laeng. Sang kasapol sang kasaang ti adda a maberbirukak babaen iti panagkarkarpenterok. Makilablabada met ti asawak wenno saan mapanaglaklako iti natnateng. Apay nga ta, ano maminsan adda dagiti tattao a nalaing nga aguyaw ken agisawang iti agkakasakit. Imbes ket di atulungan daka saan met takarkarong nga imamegda ka. Ket tinasakit mismo pay akadaram ti mangaramid ken ka. No apay anakonak ti kastoy, palubusan nakman amang ibinsa-binsa iti amin. Kastoy man ti pakabuklan na. Oh, Insan Jonah, si Kamat Gayam. Dumanon ka pa'y di tabalay Intag ka pa'y. Saanan, insan. Idagas ko lang to'y nabati mi apit sa kin donut. Ha? Ne? Naggapuan na dayta, Insan. Insangpat nila kay ko. Saan mi nga min ama ibos? Sayang mat no ibalang ko. Iso nga inyag kun tapno makaraman kayo mat itipit sa kin donut. Ay na. Agyaman na, Insan. Ay, awan anyaman na, insan. Amok nga binasaan kayo ang makaramraman iti kakasta. Iso aparamanan kayo man. Ha? Ipakan mo kadagiti anak mo dayta, iti kasta, makaraman damat piman. Oo, Insan. Anak kayon tumat nga anak, kat nagrigat ti biyag ita. Ha? Ay, lipata mong tinaybagak, insan. Sige, mapanakon. Mapan ko pa'y ngamin parubuatan nila kay ko. Agsubling kami ni Manila. Oh, apay manan nga adda ka dito'y balay, John. Ay, kuwanti. Umayak ko maumutang iti kwartam. Day takot manan ti kunkunak. Paado kayo apado iti anak. Ngam di yumat kabailan abyagan. Ni Auntie Eva, met. Awan lang arudan ipakanyo. Ngam anak kayo pa'y lang anak. Ala ka din, Auntie. Bayadak met lang nga dagos. Apaman ang maalak ti sweldo. Kasanon tulaangan no aggigiddanton nga agadal dagiti innam nga anak yo. Adda si ti Diyos, Auntie. Ay na, kasta ka na yun ti ibagbagam, John. Di oray na asi ti Apo, nukurang kayo met iti aksyon. Awan mailumlum kayo iti utang. Talaga kasta, Auntie. Parte ti biyag tayon dayta. Anya ngay nga rod. No isumot ti nakaibatugan tayo. Ay, por Diyos, por Santo. Mano aya ti utangam? Ay, kwa. At sa nga ribo lang, Auntie. Igatang ko iti bagas. Atoy. Agyaman na, Auntie. Sana bali, tabay atak tumadla nga dagos apaman ang maalak ti sweldok ang nagkarpintero. Kat nakautang kamatlaan kin ni Auntie Eva, lakay? Uwan bakit? Siguro pinagsasawan na kamangatan, sakbayan ng tadaan niya. Ay, naku namon bakit? Ang pinalapas ko latan dagiti imbagpagana. Ay, lakay. Nairwamak matkit din iti kasya pa nagsasauna. Agsermon pa'y nga umuna, ngam ikanak tumatlaeng. Wen angam tagibasitin na kamatlauna yan, lakay. Bay amon bakit? Aw-awatan talata ka din ni Auntie Eva. Gagangay siguro tinabakita na balasang. Wen angam no maminsan, nalabas matan di pa nagsasauna. Anya nga tano agabrudak laangan, lakay. Ay saan bakit? At adda ka sa pulan da kadagiti anak ta. Di ka kadiagdanag, takabailan kayo mat asuportaran. Iparinovate gayam da insan Jonah ti balay da, bakit?
Wen ka nung arod. Ingkakit ka sarita tasikan timang kontrata. Uwan ko ma. Ngam kasla mabainak mat. Amangan no engineer ti kayat na amang kontrata. Sa bagay. Kanayon na nga ipalastog kat. Adakkel ka no ti sweldo nila kay na iti pagtrab-trabakwan na akumpanya. Uwan nga rod. Nagasat ni Insan Jonah. Tanakatumpong iti lalaki anapintas ti trabaho na. Uwan, ngam ti jak kayat kan kwa na. Napasikat la unay. Kanayon da kano amang restaurant. Ken agkakangina pa'y kano dagiti kagawaan da di tabalay na. Uwan ka nung arod, bakit? Nakaasawa lang iti professional. Kunamatlan asinon ngagsasaw. Ala, baybay amon bakit? Saan tayo natutupan? Tama nga no day tantupay ti makagaputi saan tayo apagkikinaawatan. No makapasakit mat nga ro ti pa nagsasauna. Gaputa pimintas ti biyagnan. Kunamatlan asinon ngagsasaw. Kasla saan mat anaggapu iti rig. Banyamanan ti masapul mo, John. O may kakadimanan umutang. Uwan ko maanti. No, adda kwartam Inayon ko kumaitigatang ni Tricia iti usaran na para inton coronation night da. Iso ngamin tinangaba ka kandidata iti pagadalan da anti. Day tangamin ti madikada kayo kat. Feeling rich kayo. Siyaklatan tinamnamaan nyo. Kasano kayon ngayon awanak? Anti. Ladingitak, ngam awan maited ko. Anti? Malagawid kan. Ano sa inyo ti agdis kitar iti sa bali? Tatalaga nga awan maited ko. Nasayaan met, tatinungpal mo ti imbagakan ka, Eva. Agruam da ngamin, no kanayon mo ida pagustuhan. Kanayon asika ti pagdawdawatan da. Agbaybayad damot kit dia. Iso na lang tamabulanan. Basta, baybay amon. Di mo ikan ti kanakam. Juan Rogelio. Urnungam kit ti kwartam. Taisunto ti aramatan tanga agkasar. Una. Di kagdanag. Tapag tinulungan tanto matkit di ti magastos. Hangam saan pa'y nga ita? Tawan pa'y trabaho. Agsapulak pa'y. Tanarigat met no mga sawaak nga awan natalged at trabaho. Sana bali tadam at trabaho, Rogelio. Uray pa'y. Basta, agsapulak met iti mabalin ko apanggedan. Eva, darling. O sige, makaamu ka nga rod. Kat kasano, rumarta matlaan, indag pasyar? Ay katuna, ang uray santan nga agpasyar. Mapantalangan ag-shopping. Kalpasan na, agawid tanto matlaang adagos. Sige nga rod, darling. Sino nga'y lalaki ang kanayon amang sarsarong karkin ni Auntie Eva, lakay? Boyfriend na kanumat, bakit? Anya? Agdua-dua kiti daya tao. Kaslasaan na mapagtalkan ti panagrup-rupa na. Taapay mat anak ko nam daytan, Jun. Jak nga rod kurso na dati panaggargaraw kan panagsasauna. Madlaw nga dalas-lastog na. Presko nga agsasao. Nagamamuanda ka no ay ti dayja ang lalaki. Textmate na ka no. Anya? Ay kat palagi pamtulataan ni Auntie Eva, lakay. Wan bakit? Kasaritak to ni Auntie Eva. Dahito, ti bagbagakan ka alat for sale, darling. Kita ma. Napintas ngagpaiso. Puro apatad. Wen, sa anak nga ginteres iti daytoy alote. No sana napintas ti lokasyon na. Napintas apagpatakdiran ni ti balay. Saan ka di? Mabalintan tumat ng ti agnegosyo ditoy. No bilang laeng. Wanan niya. Sayang ngamin no sa bali ti makagatang. Sapay naglaka ti panangilako ti gayam ko. Kunana pa'y amabalin ka no ahulugan. Okay, sikat ti makaamo, Rogelio. Gatangan tangarod da ito adaga. Isu na laeng, ta kasapulan ti down payment, darling. Sige, darling. Awan parikot iti dayta.
Manungay ka no, taisot idiskit hata. Di mo latan ikaskaso ti ibagbaga ni Antim nga Eva, anak ko. Ay, nanang. Kasjay lang ti panagsasauna. Ngam nasingpet day jay akabsat ko. Aywan kayam, kasla na dakamat yu idi kanyak. Ada kayo tinangpaadal kini Auntie Eva iti kolehiyo. Saan matkit di nga amin? Adalaang matbasit anay tulong ko ay di agad-adal. No agsasao, kasla awan pulos na itultulong yu kan kuana. Nadlaw ko nga ruday ta. Manipod na kaadal, ngimato matan ti purwana. Tagibasitin da tayo matlaon na yan. Pati daye nga insan Jonah. Nakiasawa lang iti adda mabalin na. Uyawon na matan da tao. Ay na, di mo latan ikaskaso ida, anak ko. Tikat di panagadal dagiti anak mo ti asikaswam. Uray aduda, ikarigatam ida pagadalaan para iti napintas to amasakbayan da. Nasaya at mata si Mang Patkan kabagais. Apay kabagis. Kaslada na patag nga ibagama. Talaga nga da kabagais. Anya dayta kabagis. Anya nga ta, no ilako tayo lang ti family house tayo. Anya? Ne, apay nga ilako tayo ngay. Kat iso ti pagnanaudan mi kada John. Family house day jay. Ngamda kayo lang matiag numnumar. Kasano ngay matan ti bingay may kan Eva. Sa dino ngayon ti pagnaudan mi, no mailakon ti balay kan solar. Ay kay tagaramid kayo na, iti kalkalapawiap. Cesar! Hagbiro kak iti bayar. Tailako tayon ti family house tayo, manang Roseng. Sana mabalin, Cesar. Napintas lang arudan ti biyag mo, ngam alma ng paylaang matidaan abalay. Ay katun na, katrumbang laang matata anakak mat. Naskan laang adamat bingay ko dito'y abalay. Saan na mabalay? Ada kayo lang ti agnumnumar. Nagsweldo ka ka din, Eva, darling? Wan, apay, masapul mo ka di manan ti kwarta. Una, taihulog ko manan iti lote ahulhulugan ta. O sige, alaam ton ti paghulog mo, Rogelio. Una, tamapan kong tumanan bisitaan ti lote. Mapan ko dalusan tapno nalinis akitaan. Adakan ka no magagat ka mapan manglinis. Wen, darling. Pasensya kan, tasaan ka pa ilang matulungan. Ado ngamin ti pakakumikumak iti trabaho. Wen ka di. Ipamaysam ti trabahom, darling. Narigat ngamin no mabaybayam. Kinapudno na. Mababain akon ka. Ngamin, aging gaita ket awampay trabaho. Ay na, kaslagas sawatan. Iso adi ka ka din agbabain. Nuan niya ti kukwak, kukwamatan, Rogelio. Naimbag nga oras yun, ante. Awan kwartak, ado ti paggasgastusak. Iso nga awan maitad ko. Ha? Ni antimat, di kay kadiagdanag ta sa anak nga umay umutang. Ha? Umay kalaeng kumaawisan. Tadda pa sita pagsasangwan tayo ang makanidya balay. Graduation ngamin na kitubing. Ado ngamin tinaawat da apang madayaw. Iso ang nagluto akmat abasit. Ay na, naggastos kayo pailaang. Indulin nyo lata kumanti kwarta nga ingat-gatang nyo kadagita asagana. Tapno saan kayon ton nga agot utang. Ha? Ag-practical kayo man. Di kay kundi baknang. Auntie Eva. Inton maminsan. Oray saan kayon ton nga agpaskan. Laglagi pa mga elementary aken high school pa ilang dagiti anak mo. Agpaskan kayo inton agturpos da iti kolehyo. Agurnong kayo ket di. Tapno inton agkasapulan kayo. Addanto kautan nyo. Nasaysaya at samat no agkasartan, Rogelio. Iti kasta, agbalin mo ten aligal ti panagden nata.
Wan nga rod kuma. Ang problema ti gastusan ta, pa. Ay kat uray simple laang akasar Uray pa'y simple. Awan nga rod kwartag, darling. Di kag nanag, ta siya akong ti makaam mo. Aglonak iti pagkasarta. Pagururayan ta iti buyer ti family house mi. Kasanong telo ti ahol-hulugan tangay. Ay, wan. Manupay nga agpayso ti udi ta ijay. 100,000 laangan, darling. Kinapudno na, kaawag laang tigayam ko. Ipapakas na tinabati, takasapulan na kano ti kwarta. Uray, 80,000 la kanon. Medyo dakkel pa'y laang agatad dayta. Sana bale, taddan tumatan lotem, darling. Sa bagay, sige. Tay supay lang nga rod ti pangaramatan ta iti ilon ko. Nukasta, handa asawa day dyan, Dennis, Jonah. Wan, ngam nabayagan ang nagsina da, tatang. Ikamkamat lang day jay babae ti bagina ka ni Dennis. Anya nga ikamkamat asasawang mat. Kat no nakadkadlaw amabut-butang ni Dennis iti day dyan babae. Nagdardaras to pa asimurot iti asawa na. Oho, awanan bain kit di day dyan babae Idaldal na pailaang ti bagina iti asawak, kit di dangarudan kayat. Puskol rupa, surun kon. Sika ti puskol rupa. Tatang. Asawak kon kunam. Dinto tasaan kayo mat na nagkasar. Apay, di ka mabain iti kastangar aramid. Kunak man langan no baro ti agbalin amanugang kaw. Saan matgayam? Tadamat ten asawa na. Ay, mangibabain ka, Jonah. Na, tapno amuyo, saan laang asyak ti mangibabain, tatang? Uray da kayo mat. Apay ti kunayo, jak amo ti panakisugsugal, ken panakisinsin narakyo iti day jason niya? Saan kayo na makapaglibak, tatang? Jak agtagtagaray ngam amok ti agpaliiw. Isupay ti may sa makagapo, no apay nga ipilit yo nga ilako ti family house yo. Ngamin, awanan pagsugal yo. Agtal na ka, Jonah. Di nakpagpungtutain. O makita yo dayta? Makaungat kayo tapudno ti bagbagak. Di kay man kundilinis, tagpada talaang nga dapidot na, tatang. Kinasarita da kayo ka din ni Uncle Cesar, nanang? Wan, anak ko. Saan la asyak ti kinasarita na? Uray gayam ni antim nga Eva. Kaya't da nga ilako minto'y balay apag nanaudan tayo. Ay, talaga nga agragot launay ni Uncle Cesar amang ilako iti lote kan balay. Ay, huwan nga rod. Ket, anya nga iti plano yun, nanang? Diyak umanugot iti kayat da, anak ko. Mas daawak lang, nanang. Apay nga italaang mat adakamatin ni Uncle Cesar ti maipapanitidaan na balay. Ay, uray siyak nga rod, anak ko. Agasem man, tadanda ni Inaldaw nga agsubli-subli dito'y balay. Huwan nga rod, talaga nga ipapilit na nga ilako ti daan a balay, nanang. Ay nahagyaman tanadanon ka dito'y balayo kaanakan. Oh, Auntie Eva. Mga asim ka di at tulungan nak amang sapol kin ni Rogelio. Ne, apay Auntie? Sa dino tinapanan ni Ulitag Rogelio? Mapukpukaw nga ruhod. Manipod idiinted ko ti 80,000 a pagbayad na itilote. Nagpukaw mo ten. Sakit jak makontak ti cellphone na. Amangan kit dino hinold up da kat insalvage dan. Mapukpukaw nga ta? Wano talaga nga intaray nanti kwartam, Auntie? Ay, pasensya kayon. Namkasta ti atap ko, Auntie. Ngamin, naglawag mo ta kukwartaan na kalaang di Rogelio. Anya, ay di mo man pagatapan iti dakas ni Rogelio, John. Apay kumangay mat nga aramiden na ti kasta kanya. Ay, pasensya kayon, Auntie. Ay, diyak mat kadipadpadaksan tinobyo, Auntie. Ngamsapay la ko mga rod, ta nagbiddutak lang iti atap ko.
Nay, anyat napasamak dito'y balayo, Cesar. Apay ngay nga awan matendag iti agkakangina kagawaan yaw. Ay, awanan na. Taimbayad ko kadagay ti utang kaw, manang Roseng. Anya? Nujak ngamin agbayad, ipabalod dak. Anya? Sa dino nga iti ayan ni ipagprisela. Ay, nabayagan na nagsina kami, kabagays. Anya? Day tatipod no manang. Isu akayat ko ang mailakon ti family house. Tapno pagbayad ko kadagiti utang kaw, gapu iti sugal. Kat ni Jonah, sa dino matan ti ayan na. Awanan dito'y lugar tayo manang. Napan iti lugar ti gayem na. Agsapol ka no ijay iti mabalin na pagtrabahuan. Ay, una yan. Pinanawan nak ti asawak. Agraman ni Jonah nga anak kaw. Gapaw iti nalabas a panagsugsugal kaw. Kat nagbasulak pa iti asawak. Ay na, anya na ituyan nga inararamid mo, kabagis. Saan lang nga day ta, kabagis? Alaan pa yun ti bangkaw to'y balay me. Anya? Awanan ti pagnaanak, manang. Baala, di mo't pagparikutan day taading ko. Mabalin mo lang tati umaijay dakil abalay. Agpaisaw, manang. Wan. Agkabsat ta, Cesar. Awanan ti sabaling nga agtinulog no saan adata. Ala, gustong day ta pa nagsamsangit mo, Auntie Eva. Di bang asangitan ti kasya a klase ti tao. Kunak no adan ka binulig ko iti biyag. Ngam na ilaw anak lagayam. Lino kunak na ijay Arohelio. Auntie Eva. Iso amin tinapanan ti sweldo. Agraman loan ko. Awanan ba inday yata o? Ala, bayamon, Auntie. Sana bali, tadda kami mat dito eh. Saan da ka abay-bayan aging ga iti panagpakit mo, Auntie Eva? Kaasimot ni Insan Jonah. Kastamot din ni Uncle Cesar kini Auntie Eva. Ay, wan nga rod Ngam no panunutan anaimbag. Panagkunak kat husto lang ti kasya na pasama kadakwada na kay. Ha? Barang isumot din ti pagnakmanda. Isudalakat nga rodan ti pagsasaritaan dagiti makaamam mo kadakwada. Launay alakay. Sigurado nga isu ita ti pagpiastaan dagiti chismo sa akalugaran tayo. Nang runa unay ni Insan mo a Jonah. Kasano, kat naipost mo't ngamin iti Facebook. Wan nga rod Si kaman mo ti maipost iti Facebook. Sada pa ilang kapsyonan iti Queen of Kabit. No saan ka alumnad iti bain? Ay, palangguad tumat di kasinsin mo lakay. Paglastog na unay ti big time kanu nga asawa na. Ngum kabit mo't gayam. Anya nga ita? Wan nga rod Nagpadaan dan nga agama. Nabiit at talaga mo't ti karmaan niya. Kita man mo't tinapasamak kini Auntie Eva. Nagadu nga agkakasakit asa una ken kaidi. Ngam ita, si kamot laang gayam ti pagkamangan na. Malang. Huston bakit? Di ka nagsaoy ti may kontra kadakwada, takaasi damit. Masurunak lang amin lakay. Iso anarigat at talaga ti agpalangguan. Ken agsasaoy iti saan anasayaat. Taditay ammo ti mapasamak iti masungad nga al-al daw. Naganak abalasang ni Insan Jonah. Nimot Auntie Eva agmay may saitan ijay balay na. Ngamkit di, kanayon mimot asarungkaran, nang runa dagiti anak ko. Isuda ti mang tultulong kan mang kadkadwaken kuana. Ket tultulungan da kami matlaeng amang papaadal kadagiti anak mi. Nang runa unay kadagiti dua nga addan ita iti kolehiyo.
Nimat Uncle Cesar, kadwami ita dito'y daan abalay, kat pasaray ipasyarmat ni Insan Jonah ti anak na dito'y lugar mi. Aging galaangan dito'y Miss F, to'y pagayam mo, June. Ken ka pagayam, June. Pudno unay ngay ti anyaman arigat ken panubok adumteng, dagitin tulat ta agkakabagyan ti agbibinnadang. Iso asakbay nga agisawang tayo iti pakasaktan ti pada tayo a tao, amirisen tayo pay kuma iti maminribo. Ngamin, ditay ammo ti mapasamak iti masungad nga alaldaw. Amangan no dagiti pay tinagtagibasit tayo idi ti makatulong kada tayo. Alakastan pagayam June, ket pagyamanak unay tiing kapanangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengay.